Wanita ini naik lift dari lantai 13 menuju ke lantai 4 sambil makan permen karet. Dia menempel sampah permen karet itu di lift, kemudian lift berjalan ke lantai dasar. Dan setelah berhenti, pintunya tidak bisa dibuka. Selanjutnya, terdengar suara dari speaker lift yang mengatakan, "Kamu sudah melakukan pelanggaran, buang sampah sembarangan." Kemudian, lift itu bergerak sendiri turun ke bawah. Lanjut, terdengar suara di speaker mengatakan, untuk menebus kesalahan, suara itu menyuruh mengambil sesuatu di atas dekat pintu lift. Setelah dibuka, ternyata isinya adalah silet. Dan lift tersebut berjalan lagi ke bawah. Oksigen di dalam lift semakin berkurang. Lift tersebut terus turun di minus 22 ke dalam tanah, yang membuat dia tidak bisa bernafas. Kemudian lift berhenti. Suara dari speaker mengatakan, "Silakan sayat tangan Anda jika ingin lift ini berjalan lagi menuju ke atas." Lanjut, perempuan itu menyayat tangannya menggunakan silet tadi. Kemudian, dia menyuruh menulis kata, "Sorry," di kaca lift. Lanjut, lift berjalan naik ke atas. Tapi ada yang aneh, wanita ini tertawa tidak jelas dalam lift.